Amen. Blessed be the name of the Lord. Jesus. Hallelujah. Can we read in the book of Matthew? Matthew chapter 8, verse 23. NgokukaMateyu isahluko sesishiyagalombili, indima yama-23. Wayesengena emkhunjini, abafundi bakhe bamlandela. Verse 24. Bheka, kwavuka isiphepho esikhulu olwandle. Hey, umkhumbi waze wagutshuzelwa ngamaza, kepha yena wayelele. Basondela bamvusa, bathi, "Inkosi, sisindise, safa." Wayesethi kubo, "Nesabelani nina bokukholwa okuncane na?" Kwavuka wakhuza umoya nolwandle, kwakukhona ukuthula okukhulu. Kepha abantu bamangala, bathi, "Unjani lo ukuba nomoya nolwandle kumlalele na?" Shi. Baba, izwi lakho liyaphila, linamandla, liyikho konke, Kristu Jesu. UPaul uthi libukhali, ledlula inkemba ebukhali inhlangothi zombili. uNkulunkulu wethu ongcwele, ekuseni, Kristu Jesu, lingamanzi amaningi izwi lakho, liyukuthula kwethu, uNkulunkulu wethu. Izwi lakho lingumlilo, izwi lakho oqothulayo. Khuluma ngalo namanje ekuseni ngoKristu Jesu, inkosi yamakhosi. In Jesus' name, amen. We may be seated, bazalwane. Hallelujah. Baba umfundisi nomama, ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Baba umlotshwa nomama, ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Ngibingelela obaba abakhona endlini yenkosi namhlanje, ngibingelela omama abakhona endlini yenkosi namhlanje, ngibingelela abantu abasha abakhona, ngibingelele no Sunday school egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ekuvaleni kwami ukubingelela, let me also acknowledge and greet my beautiful wife engihamba naye egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Ukuba usisi Onwabisa akamphathisanga ngengane, bengizothi akasukume bambone. Hallelujah. Blessed be the name. Hallelujah. I'm very honored, bazalwane, ukuba phambi kwenu namhlanje. I was not here last week. Khona ingane encane ebingihlupha ekhaya. Kwathola ukuthi kufuneke ngiyihambise, ithi ukushawa umoya kancane. Ehene, that was the only medication ebidinga ngoba ibizalwa, so I had to, hallelujah, to do that, to make a plan. So please do excuse and forgive my absence for the previous Sunday. Hallelujah. Bazalwane, ngithanda ukubonga uNkulunkulu obe nathi in everything and is always with us. Hallelujah. Ngiyambonga kakhulu, bazalwane, uNkulunkulu who osigcinayo sonke. Hallelujah. Uyasilonda futhi uyasihlenga. Praise the Lord. Hallelujah. We just read a scripture. Hallelujah. But before I go on that scripture, kunesinye engifuna sidlule kuso. Hallelujah. UJohn chapter 14. Hallelujah. Uverse 15 wakhona. And 16, 17. Hallelujah. Uthi, "Uma ningithanda, niyakugcina imiyalo yami. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. UMoya weqiniso." Izwe elingamamukele ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena, ngokuba uhlala nani, uyakuba kini. Praise the Lord. Hallelujah. I was reading this scripture, bazalwane, indaba nje kaJesu, a lot of things uJesu ebezenza. Kwafika nje incwadi kaMatthew ngiyifunda, uJesu going around teaching people ama parables. I remember at one stage ezekhuluma ngembewu, umfundisi nje eshumayela ngaleyo. I was just in that scripture because uJesu mesesithele, he starts going off. Bayambuza bathi, "Jesu, ubufundisa kanje, what were you explaining, ubuthini?" And then usiyaqala uyabachazela individually bona ukuthi bengikhuluma ngezinto abantu abangeke bazi, abazikwazi ukurelate nazo. Nina sengiyanichazela ukuthi what exactly was I saying about the seed. Hallelujah. I was ngingafikelwa yilokhu ngithi thina sikhule kakhulu emakhaya. I think impilo yasedrobheni siyibone sesiqala ukusebenza. Sikhule uma oma bevuna emakhaya, whether it was a pumpkin, whether it was umbila, mielies. Umbila ubebengathi uma bewuqeda ukuvuna imbewu, mase beyayitshala, bekuba khona umbila abawuthathayo bahambe bayowomisa, noma ama-seeds lawa ethanga behambe beyomisa. So kwafuneke afe kuqala. They had to die the first death yokufa lokhu ukuthi they need to be dry, ome before beyowafaka emhlabathini. Umese yabola emhlabathini before they can produce the plant. Hallelujah. It was amazing because if uthatha umbila ungowomisanga, uvele nje uyowufaka emhlabathini, wawubola ungabusamila. Hallelujah. And I was reading the scripture, ngathula ngathi, yazi, uJesu mefundisa, that is why kwakubalulekile ukuthi enzeke enze ama parables lawo so that we will understand ukuthi ukhuluma ngani, ngoba uma evele nje akhulume ngento yasezulwini sibe sila emhlabeni, we're gonna get confused, sithi, "Ayi, lo muntu uthini? Asimuzwa, ubani lakhuluma ngaye?" Hallelujah. Praise the Lord. So we read in the scripture, so uJesu usanda kuperforma miracles, usengene emkhunjini, bazalwane. Hallelujah. And uma engena emkhunjini akahambi yedwa, uhamba nabafundi bakhe. While is in esemkhunjini, kuvuka isivunguvungu. Hallelujah. I love this because uma kuvuka isivunguvungu, yena ulele. Lisho njalo izwi lithi wayelele emkhunjini. Haleluya. Savuka isivunguvungu, savunguza, savunguza, savunguza. Bazama yonke indlela yokubona ukuthi what can we drop off. Then they came to him, bathi, "Inkosi, wena ukhathale yini na ukuthi siyabhubha?" Naye ukhona kulowo mkhumbi. Haleluya. Mhlawumbe kuba babefona befonela umuntu ongekho, ethi, "Awukhathali yini ubona umkhumbi siphakathi olwandle, wena umngaphandle, sibhubha, wena ungabhubhi? Awukhathali yini ukuthi umise isivunguvungu?" But bakhala banaye phakathi. Haleluya. There's nothing more important in life ukuthi sibe noJesu, ukuze uma kuvuka ivunguvungu sibe nomuntu esizokhala kuye. Haleluya. Sibe nomuntu ekuzothi mase zikunetha, zikhala, kushisa, uvuka ukuthi, "Inkosi, awukhathali yini ubona umntwana wakhe ehlupheka kanje?" Whatever journey that you take right now in life, awuhambe noJesu. Hamba naye, uhlale naye uJesu, ukuze uma seyivuka, haleluya, ukwazi ukumvusa uthi, "Jesu, Jesu, amandla ami asephelile manje, sekuwawakho asefuneka asebenze. Kade sigwedla thina kulo mkhumbi, but akusagwedleki manje because kunesivunguvungu. Sekufuneka wena ungenelele ukuze lesi sivunguvungu sizozwa. Ukugwedla kwethu akusasebenzi because sekunesivunguvungu. Jesus, intervene." Hallelujah. Basho njalo bathi, "Jesu, awukhathali? Nakhu sesiyabhubha." While we are here emsebenzini esikuyo. Emabhizinisini esikuwo, endleleni esihambayo, let's have Jesus. Hallelujah. Let's have Jesus. But I want to make a little twist on this. Ungabi naye nje abe khona, but have him kuwe. Akabe kuwe. Uncwadi esifundayo in the book of John chapter 14 ukhuluma ngokuthi uJesu uthi, "Ngiyahamba, but ngizonifunela umduduzi ozoba," akasho ukuthi uzoba nani, uthi uzoba kini, inside you. Hallelujah. So it will be easy for you to consult somebody in you. Angazi noma yimina ngedwa yini engiba nama self meetings uma ngihamba. Mina, when I go to work, I don't even switch off i-radio. I don't. Why? Because ngiba ne-meeting. Iba nami. Mase ngithi, "I know I'm not alone in this. Nkosi, I'm not alone. Come inside here. Ake sixoxe le ndaba le. Kunodaba olukhona olushisayo ofuneke silixazulule." Why? Because uJesu esinaye, angisasho esihamba naye, esinaye, because sinaye, simnikeziwe. Hallelujah. Kunendoda yake yaba naye, yangazi ukuthi naye. Hallelujah. Niyamkhumbula uMose? How abantu bakwa-Israel uma beza uNkulunkulu babemazi ngokuthi u-I am, ngunguye. UMose never knew that he had God in him. He never knew that he had the spirit of God in him. UMose uthe uma efika eGibhithe, hallelujah, uma ebuza ethi uJesu, ethi uNkulunkulu, "Nkulunkulu, ngizofika ngithi ngubani la? Uzofika ngithi ubani wena ongithumileyo?" Uthi uzofika ukuthi, "Nginguye onguye." Haleluya. Nginguye onguye. Ngiyasithanda isilungu masithi "I am", because right now if I can ask you your name, ngithi, "What is your name?" what are you going to tell me? You're going to say, "I am," because you have him in you. Christ is in you and the spirit of Christ dwells in you. Amandla kaJesu akuwe ngaphakathi. Uma masefika eGibhithe, efika etshela abantu angizwela ukuthi, "Ubani okuthumile?" Uthi, "Unguye onguye, nguye ongithumileyo." Hallelujah, because God was speaking in Moses and he was in Moses. The same spirit is in you right now. Ukuthi uNkulunkulu kuwe uhamba nawe. Uma ungamuzwa, mvuse. Right now, let's feel him in you, because God is not on a mountain. God is not on a temple. God is not on any sky up there. But God is in you and you have the Spirit of God. That is why we are called the sons of God, because Christ lives in us and we have the same dominion ukuthi sibe ngabantwana bakhe. Ekubeni ngabantwana bakhe, siphinde sibe izindlalifa. Asi-adoptwanga, but we have him and he lives in us and he belongs to us. SinoKristu kithi, ophila kithi, ophilisa thina sonke. Hallelujah. He is in you. He's not in this church. He's not on this building. But Christ is in you. And the same Christ that worked miracles, his spirit dwells in you. And you shall manifest and call upon things and come to being, because the same spirit of Christ is in you. Hallelujah. If you read the book of John, uthi, "Hlalani kimi, nami kini, ngokuba konke enikucelayo egameni lami, uma nihlezi kimi nami ngihlezi kini, ngiyakwenenzela khona. Hlalani kimi, nami kini." Hallelujah. He's not. not on any mountain, but is in you. The same God that we think is sitting on the thrones in heaven, his spirit dwells in you. It dwells in you, it dwells in you, it dwells in you, it dwells in you. You have him, you have his power. We have authority of having the power of God in us. Let us not walk anywhere else seeing him, but because we are given authority ukuthi sibe izinhloko, sibe ngamakhanda, and we are not the tails. Why we are not that? Because uNkulunkulu kithi, umoya wakho utheliwe kithi, wabunjwa kithi emathanjeni ethu. Uthi uJeremiah, ngizumlilo emathanjeni, and I cannot express it because it is the Spirit of God who manifests and works in me. The Spirit of God is in us. Hallelujah. Let us walk sazi ukuthi uNkulunkulu uphila kithi, uNkulunkulu nathi. Emmanuel, God with us, God in us, God working in us, God working with us. God is in us. God bless you.